Adik inilah curi dupi ngelah tunangan saget subuh kalian nganten kalian kawin lari iyan kini unduki daripada sakit hati ngadenan subuh mati. Beli sampai udah beli makaman di Sunda Nyonya hintai beli mesel-selan ulian dewa subuh mekelu iraga metunangan dadi hati dewa ngelempasin janji orang mejanji lakar sehidup sebangka nata kentis panas aja ada dua tapi buktene ade ninggalin buku pedewekan beli nih ampura beli sampai tiang nak jodoh aja nanang tiangi mudenya ini galak nih yang tenbani ngelawan rerame beli jani adi sebuah munggah ring gerahas tu asrama pindah ke alak kirabi yang dados beli uning siri raben dewa raben tiangnya sing jadelen tua bandar macun beli sampai pantesan idewa misa dia jodohan dua ning bandar macun inan sugih dini apa tuar gelang nanging pada kan beli nih jat metiwas tuar ngelahat berane bisan beli nih tuah ngaritang sampi ya di beli sampai yang ditugan enggak nggih yang takut tabuk sampi adi ingtai dia subuh adi makan beli takut kesengguh dari pelakor adi napi nih ke pelakor beli sampai perebut laklak orang adi beli sampai tiang meriki lakrada nih baosang beli sing ada perluan nih baosang adi ngai alasan kini gitu cutat nih beli subuh ikhlas adi tapi beli tapi apa tiang sampun janda beli napi janda adi marung ngetlon nganten sebuah janda dong sing dalam biaya nganten itu meriah nih misi ngundang bupati ngundang gubernur duaning raben tiang bandar macun ternyata sampun medui rabi beli nih kemawin tiang nangkilin buku pedewekan beli nih menapi tujuan dewa nangkilin buku pedewekan beli nih tiang melad mewaling aja beli hah duak saja nadi di subane banyak latek di malam pertama kemarin lagi kembali ngajak beli gitu nden malu adi tapi tiang temanku diang aja bandar macun tiang kari perawan tinting beli sing percaya adi masa adi wayah kal-kalan cari sangasem kene nung orang perawan menken-ken sangasem beli katos sing indang ngandi adi nah lamun beli sing percaya mai tes kriuk malu beli memang nih babi guling misi tes kriuk pada apang beli lebih percaya jak tiang main dini laku beli mumpung ada kasur sepon beli ampure nyonya hintai tanggung beli sing indang rambangi dewa daripada beli ngandik sangasem ngadenan beli ngadiran sampi ya di beli ini maru nak mau lengah bang lak-lak pun ada singnya